Salam sejahtera semua. Hari ini kita akan teruskan kita punya topik dalam bab garis lurus. Masih lagi 9.1, tapi kali ini kita mau menentukan persamaan satu garis lurus yang melalui satu titik dan selari dengan satu garis lurus yang lain yang diberilah. Oke, maksudnya ini adalah dia punya diagram contoh dia. Oke, kita diberi persamaan ini. Oke. Selepas itu titik ini diberikan. Jadi dia mau kita cari satu lagi garis lurus yang melalui titik P54 yang sama dia punya apa itu? Dia punya selari lah dengan yang ini. Kalau tengok yang ini ya. Dia lebih kurang begini 90 derajat. Jadi bagaimana cara dia? Begini cara dia. Oke. Kita masih ingat lagi, satu persamaan garis lurus adalah ditulis begini. Y sama juga MX tambah C. Yang mana M adalah kecerunan, X adalah pintasan pada paksi Y. Y adalah dia punya koordinat pada Y dan X adalah koordinat pada X. Jadi yang ini kita ketahui bahwa kalau kita compare dua ini, kita tahu bahwa kecerunan adalah bersamaan dengan negatif 2. Oke. Oleh itu, apa yang kita buat seterusnya ialah kita buat begini ya. Y sama juga negatif 2X tambah C. Oke, masalah di sini ialah bagaimana kita mau cari C. Oke, untuk mencari C, apa yang perlu kita buat ialah masih ingat lagi ini adalah X, ini adalah Y. Maka apa yang kita buat ialah kita gantikan masuk dalam persamaan ini. Yang ini adalah 4. So, negatif 2, X diberi sebagai 5, dan ditambah dengan C. Lepas itu, kita pindahkan negatif 2, 5, tambah C bersama dengan 4. Kita kasih balik saja. So, di sini dia akan dapat negatif 10 tambah C bersama dengan 4. Oleh itu, C jika dipindahkan pergi sebelah, yang ini, dia akan dapat 4 tambah 10, bermakna 14. Jadi apa yang kita guna dengan C ini ialah kita buat persamaan itu sebagai Y sama juga persamaan dia mesti mempunyai kecerunan yang sama. X ditambahkan dengan 4. Positif sebab ini positif. Jadi ini adalah persamaan garis lurus yang melalui P54 yaitu sama dengan Y sama juga negatif 2X tambah ini 14 ya. 14. Oke. Sekian untuk yang pertama. Jadi untuk latihan hari ini pergi ke uji minda 9.1G. Ini pada muka surat MS. Oke, tengok MS 242. 242. Jadi buat ini nomor 1. Di mana kamu mau diberikan yang ini kecerunan, ini semua adalah kecerunan ya. Ini mau diubah dulu kepada bentuk standar ya. Dia buat terus boleh dapat. Bentuk standar mesti bentuk begini. Y sama juga M X tambah C. Ini mesti bentuk begini. Ini bukan bentuk standar. Selepas itu baru kita masukkan ini untuk mencari C, kemudian form persamaan garis lurus yang selari dengan garis lurus yang diberi. Oke, baik. Sekian untuk yang pertama. Kita pergi yang kedua. Yang kedua adalah bagaimanakah untuk menentukan titik persilangan bagi dua garis. Oke, titik persilangan bagi dua garis lurus boleh ditentukan kaedah-kaedah berikut. Yang pertama ialah melukis kedua graf garis lurus pada satu Cartesian dan tentukan titik persilangan daripada graf. Ini kita tidak akan elaborate, so ini tidak akan digunakan. Kita lebih berminat untuk melakukan yang kedua ini.
Dalam kedua cara ini ialah penyelesaian persamaan serentak dengan menggunakan dua jenis kaedah, yaitu kaedah penggantian dan juga kaedah penghapusan. Oke, ini saya akan terangkan bagaimana untuk melakukan kaedah penggantian dan juga kaedah penghapusan. Oke, apakah maksud dia bagaimanakah untuk menentukan titik persilangan? Katakan kita ada dua garis, ini garis pertama, ini adalah garis kedua. Kita mau tahu titik persilangan dia di mana mereka berlanggar. Ini dikatakan sebagai titik persilangan. Jadi, oke, kita pergi ke contoh 16. Contoh 16 ini kita mau kali ini untuk menggunakan kaedah penggantian. Kaedah penggantian. Jadi, jika tunjuk di sini kaedah penggantian dia bagaimana. Katakan 2x tambah y bersama dengan 5. Dan yang kedua adalah x tambah 2y bersama dengan 1. Alright. Oke, kita ada dua persamaan. Ini persamaan pertama. Kita buat beginilah. Ini persamaan kedua. Apa yang kita buat ialah salah satu dari persamaan ini kita ungkapkan dalam bentuk begini. X sama dengan negatif 1 tolak 2y. Di mana 2y itu dipindahkan ke sebelah, dia jadi negatif. So, dia dapat begini. Oke, ini adalah persamaan yang ketiga. Alright, selepas itu kita buat 3 dalam 1. Nah, contoh dia begitulah. Oke, 3 dalam 1. Oleh itu kita masukkan ini di sini. Jadi bila kita masukkan 2, yang pertama itu adalah dia katakan begini, X itu nanti ruang kosong saja. Tambah Y bersama dengan 5. Oke. Alright, itu apa yang mau di sini? Yang inilah, sebab dia X, tengok nih. Ini X, ini pun X. Jadi kita boleh letak sini 1 tolak 2Y. Alright. Tidak kisahlah kamu mau gantikan X atau Y terlebih dahulu. Tidak, oke, semua oke. X atau Y dicari dulu, kemudian yang penting kamu carilah. Oke, ini 2 kali 1, 2 tolak 4Y tambah Y kita buka and bersama dengan 5. So, ini kita akan dapat negatif 3Y. Ini bersama dengan 2 dan sini 5. So, ini kita pindahkan ke sebelah. Oke, dia akan menjadi 3Y. Ini 2 tolak 5 lah. 2 tolak 5 kita dapat negatif 3. So, 3Y. Oke, ini cikgu kata dia pindah di sebelah tapi dia begitu. Sebenarnya dia begini sebenarnya nih. Jika dipindahkan dia akan jadi 2 sama juga. Oke, 2 sama juga 3Y tolak 5. Lepas itu kita akan tambah 5. So, kita pindah di sebelah dia akan jadi begini. Lebih kurang sama juga. Cuma cikgu agak cepatkan sedikit. So, cikgu sure kamu kalau kamu biasa tengok nih persamaan kan, dia akan cepat buat shortcut tuh. So, di sini kita sambung. So, Y di sini bersama dengan negatif 1. Oke, ini belum komplit. Kita baru mencari Y. Kita kena cari X pula. So, bagaimana mencari X? Y ini negatif 1. So, kita masukkan saja dalam persamaan yang ketiga. X bersama dengan 1 tolak 2. Apa dia Y? Negatif 1. So, apa yang kita buat? Kita darapi dapat 2 tambah dengan 1. So, X adalah 3. So, titik ini, persilangan ini adalah titik persilangan adalah sama dengan X dulu disebut, ini X 3 dan negatif 1.
So, tip persilangan ialah 3 dan 1. Itu kaedah penggantian. Oke, bagaimana dengan kaedah penghapusan? Untuk kaedah penghapusan, kamu kena susun dia begini ya. Yang sama juga persamaan yang di atas. Kita lihat ya. Persamaan ini. Oke, kita tulis balik. Tapi kali ini kamu buat dia dalam bentuk beginilah. Oke, 2x tambah y bersama dengan 5. Ini adalah persamaan pertama. Yang kedua adalah x tambah 2y bersamaan dengan 1. Ini adalah persamaan kedua. Oke, kamu buat garis panjang begini. Oke, bila buat begitu, baru kamu mau tolakkan dia. Tapi sekarang dia tidak boleh tolakkan, sebab dia akan, ini 2 tolak 1, dia tetap ada x lagi tinggal. Ini negatif y pula, so tidak boleh. So kita mau hapuskan salah satunya. Katakanlah kita mau hapuskan yang inilah, kita mau hapuskan x lah katakan. Jadi kita kena darab dia dengan 2. So, supaya dia sama. So, apabila sudah didarabkan dengan 2, maka dia akan jadi begini ya. 2x tambah y bersama dengan 5. Yang ini sudah kita darab tadi. So, 2x tambah 4y sama juga 2 kali 1, 2. So, ini adalah persamaan pertama dan persamaan ketiga. Kita sudah ubah yang ketiga tuh. So, sekarang dia boleh bertolakan dan hapus 2 nih. Katakan kita buat penolakan di sini. Tambah pun boleh, tolak pun boleh. Kita pilih mana yang mudah lah untuk itu. Oke, ini untuk keadaan ini kita tolak ya. So, kita tahu 2 tolak 2, kosong lah. Y tolak 4, Y, so negatif. Oh, ini negatif ah. Negatif. Kita paham. Oke, ini adalah, kita akan dapat negatif 3y. Oke, negatif 3y. Ini pun tolak juga. 5 tolak 2 dapat 3. So, kita akan dapat di sini, kita selesai seterusnya ialah y bersama dengan 3 dibagikan dengan negatif 3 bersama dengan negatif 1. Oke, sudah siap ini. Kita tahu y adalah negatif 1, maka kita gantikanlah yang ini ke dalam mana-mana tempat sinilah. Kita ambil katakan 1. Oke, jadi kita ambil 1 itu, kita persamaan 2x tambah y bersama dengan 5. Kita tahu y adalah negatif 1, maka kita masuk saja. 2x tolak 1 bersama dengan 5. So, dia akan jadi 6 di sini. Dia pindah ke sebelah, dia tambah jadi 6. Ini 2x. Jadi, x adalah bersama dengan 6 bagi 2, dapatlah 3. Oke, jadi kalau kita lihat ini titik persilangan ialah x dulu 3 negatif 1. Kalau kita tengok jawaban dia sama dengan yang kaedah penggantian. Jadi sama ada kamu gunakan kaedah penggantian atau kaedah penghapusan, dia akan memberikan jawaban yang sama. Jadi dia akan, jadi tidak risaulah apa-apa kaedah yang kamu gunakan. Yang penting bila dibuat dengan betul, dia akan memberikan jawaban. Kalau buat 2 cara sekalipun, dia akan beri jawaban yang sama lah. Itulah sebabnya dikatakan bahwa ada 2 cara untuk mencari persilangan, yaitu untuk cara ini yaitu kaedah penghapusan dan juga kaedah penggantian. Oke, untuk hari ini latihan uji minda 9.1H. Kamu tengok pada muka surat. Ya, tengok muka surat. MS ini 244. Jadi kamu buat soalan ini
1 E C ini di persilangan dia mau kaidah penggantian. Manakala ini pula yang nomor 2 ini dia mau di persilangan dengan kaidah penghapusan. So sekianlah untuk kali ini. Terima kasih.